Elvar, þú farið að vera menna í þessu verkefni, hvernig líst þér á þennan glugga sem framöndan er? Það gríðlega spenntur, saknaði þessi vetur að vera með strákunum og fá að taka hátt í þessu. Það alltaf skemmtilegt að vera í landsliðinu. Síðasti landsleika verkefni þitt endaði í fullri höll í Finnlandi og mun nánast fara núna í það aftur. Hvernig líst þér það? Bara mjög vel og við ætlum okkur að ná fram hefndum. Við vorum nálægt í seinast. Og það bara kjöri tæki að fara að fá annan sjens undir sömu kringustæðum nánast, þannig að Búlgaría fyrirleikurinn, er það ekki leikur sem við þurfum að horfa svolítið sem úrslaleik? Jó, við ætlum að gefa allt í þann leik og ég held að sé fínt að það sé svona okkar fyrstu leikur í þessu, við erum búin að undirbúa okkur mjög vel núna og ætlum að gefa bara allt í hann og hérna, við verum að lifa með þeim úrslitum en ég held að við erum mjög góðan sjens. Hvernig meturðu þess að sensa í þessum tveim leikjum þurfum við ekki að setja saman ansi góða framstöðu til að ná tveim sigurum? Jó, við ætlum alltaf bara að byrja á leiknum í Búlgaríu og taka svo bara stöðin eftir hann en auðvitað stefnum að sigur í báðan leikjum. En Búlgaríu er feist og ég held að það sé svona fyrirfram mikilværi leikur fyrir okkur því ef við vinnum hann þá erum við áfram í sagt, næsta glugga. Þannig að við ætlum að byrja honum áður en fyrir að spá meir í finnunum. Fyrir þig, náttúrulega, þú hefur aldrei fengið að vera með á veturnar í þessum hóp, þannig að mist mikið þessum undakeppnum, hvernig líst þér á að vera komin aftur hingað? Bara mjög vel og eins og núna í vetur, sem ég búin í skóla, þá fæ ég taka þátt í ennþá fleiri verkefnum sem er bara skemmtilegt eins og ég sagði á, en það er alltaf gott að komast á heim í glugga og vera með þessum strákum hérna og komast að hitta fyrirskildina á svona, þannig að ég er bara greiðlega spenntur fyrir því. Fyrir því sjálfan, nýbúinn skrifundir í Frakklandi, hvernig lítur þetta svona allt út fyrir því það verkefni? Það lítur bara fínt út, þetta er sama deild og Martin og Haukur voru í sem sagt, fyrsta ári sitt í Frakklandi eða í fyrra og er að sæna hjá fínu liði og það líst bara mjög vel á það. Martin er búinn að taka því einkakennslu í frönskunni? Nei, reyndar ekki, ég fór til hans í heimsókn og eina sem hann kunni segja var Wii, þannig að ég ætla ekki að fá mikla kennslu í honum.